Chokrila so, Longso Jangkili, Chesong Tokbi, Barnabas Tokbi. Nanglitum bahong dun semi, nanglitum arong asor rong kachedam ikpo, Chokrila, lasi non amat nanglitum aphan Information Center mate KSA Central Committee sai hem athengno nanglitum ajirpo nang-inghong ikdinglo, lasi non rong kedam ikpo mo gari damjuilo pulote nanglitum singsa ikdangji, lasi nanglitum labangso ase kiti kajulong pen nanglitum nilun kami thur pen vangji aphansi pachini iklo. Longso Darkiling, Chesong Tokbi, Barnabas Tokbi, Chokrila so, nanglitum agari kedam ikpo, lasi nanglitum nahong dun semi, labangso ase kiti kajulong pen, kengkam nangkachejor pen, KSA Central Committee Office mate Information Center along kengkam kachejor pen nangpale aphansi pachini iklo. Chokrila pensi kevang, nangli nahong dun semi nangli rong ason non rong kedampo, lasi Dorma Tokbi, gate number 1 along inghong ikdinglo. Yes, yes.